Anochi, televidente, bon bini na Magia di Pasco. Bon nochi, bon siman na tur hende. Danki na Dios cu nos a drenta otro siman. Nos ta aki for di Celares Casino awe nochi pa trece pa bo un otro edicion yena cu alegria. Nos tin gaita, seccion, tur locual cu Celares Casino tin pa e temporada aki di fin di aña. Manera cu ya bo sa, semper Celares Casino ta trata su clientenan super bon. Nos ta bay tende kico tur tin pa e temporada di fin di aña aki. Aki rato den e diferente seccionnan cu Celares Casino tin prepara bo, pasobra nos tin un show super bunita prepara, yena di seccion y tambe cu musica. Permiti mi yama bo bonochi na e beyesa di e programa tambe awe djaluna cu ta Xiomara Everon awe completamente na oro cu preto bisti. Xiomara, bonochi. Un felis anochi, Ivo, un felis anochi na cada un di bosonan y manera bo menciona awe for di Celares mester ta na oro pasobra aki den nan tur hende pa nos. Nos ta trata nan manera oro, nan ta echt match ke gold. Background. Si, si, m'a bini, Ma ma, ma, match ke background. ma, ma yama un rato, m'a rivel pa mi wak e background, anto m'a disdi Ma ku nos ta bin comprende. asina. Pero Nice. por cierto, laga mi manda un saludos pa Trash by Ronchi, pasobra esaki ta e coleccion di TBR nobo ku a caba di Nice. yega awe. Nan tin hopi, pero hopi coleccion ku a caba di drenta awe, tanto pa cabayero como e damanan tambe. Saludos pa Trash by Ronchi. Ronchi bisa mi ke ta wak awe nochi. Ah wel, saludos pa Ronchi, Xiomara keda super bunita awe, cabey diferente. Sí, awe mi ke duna danki na Felicia, danki na The Heavens Hair Studio. Ok. Felicia danki pa haci e cabey awe y pronto recuperacion na Rafael tambe, cu ta sufriendo quebrant di salud, pero hopi hopi danki na The Heavens Hair Studio. Nos kier recorda bo televidente cu nos tin dos seccion den Magia di Pasco cu abo tin chance di participa cu nos, tur ta riba Facebook page di Telearuba. Un seccion ta, bo ta saca un potret mirando nos den momentonan ki bo por haci awo mes, ke bo ta saca un potret, nos tin cu mira bo famia y e television cu bo ta mirando Magia di Pasco, e potret ey bo ta post ariba Facebook page di Tele Aruba cu bo ta mira Magia di Pasco, anto bo tin chance di gana un basket. M'a comprende cu ya caba nos ta regalando e prome ganador, corecto? Aha, awe tin e prome ganador ta bin busca su basket caba. Di e promé kampaña, pasobra manera bo a menshoná ta dos nos tin tambe gesto di bondat, ta un persona ku abo kier pa e gana òf pa nos bai serka dje nos ta regal'é e basket akinan, pasobra ta un persona ku ta hasi asina hopi bon i hopi bes e mes no ta bai nominá su mes, e mes no ta bai bisa kiko tur e ta hasi. Tin hopi hende ku ta hasi hopi kos bon den nos komunidat Ivo i nan meresé e bunita regalo akinan, e gesto di bondat. Definitivamente, ke men esei ta dos kampañanan, no lubida riba dje, tur dos ta riba e Facebook page di Telearuba. Nos kier a kòrda tur hende ku nos ta riba YouTube tambe, ke men si bo tin un smart TV na bo kas òf bo tin studiante, hendenan ku ta biba na Hulanda ku ke sigui Magia di Pasco, nos no ta riba Facebook e aña aki, pero si nos ta riba YouTube. Dus bo ta bai riba YouTube channel di Telearuba, e aña aki Telearuba ke promote su YouTube channel i pa motibo di copyrights tambe di Facebook, Ta hasi e poko dificil cu nos ta transmiti riba. Hopi hende ta puntra dicon nos no ta live stream riba Facebook. Esey ta e contesta cu e aña aki a dicidi, e productornan a dicidi cu nos ta promote e YouTube channel di Telearuba. Kende ey riba bo ta wak nos. I e ta mas facil tambe, manera bo menciona for di bo telefon mes, bo ta switcha na bo smart TV y cla bo ta wak nos mescos cu bo ta wak nos riba un pantaya grandi. Kende esey ta mas facil y atrobe nos campañanan si e dosnan cu nos a menciona ta riba Facebook. Nan si bo por bai. Stellares Casino completamente yen, manera cu no, y corecto papito, el a ripara cu el a bin pa traha, el a ripara cu el a, Stellares Casino completamente yen awenochi di hende, bo ta tende aplauso, bo ta tende gritos, hey kimen. Ganamento! Nan mi tin puntra bo, bo ta experto, ta bo ta experto, mi di nan mi puntra bo, ora bo tende grito, ase. Kiko ki esei ta? Gana, nan ta ganando, claro. Aki nan ta ganamento tin cada rato. Y ta pesey aki rato tambe nos tin conversa cu dos di e personanan cu tin conta nos di diferente campañanan cu ta going on di awor aki pa fin di aña. Laga nos yama nan mesora, Xiomara, ken nan ta? Nos tin Ofo y Marivel. Ofo y Marivel cu ta hunto cu nos awe. Pa asina ki nos nan saluda Aruba, mundo completo. Ami tin Ofo, mi ta laga Xiomara cu Marivel e ori. Marivel, feliz anochi. Danki pa permiti a nos atrobe di Magia di Pascu un aña mas serka bosonan. Pa nos ta un placer di ta kinan. Y atrobe manera Ivo menciona, su scucha hende grita cada rato. Mi di pasobra ta kinan ta ganador so tin. Sigur cu si. Bonochi tur e televidentenan di Telearuba di Magia di Pascu. Nos ta hopi contento di tin bosonan akinan atrobe na Celares Casino. Y e aña aki nos ta bai ta revelando atrobe un bes mas pa temporada di fin di aña ku nos ta resta dos luna so Maribel. Tur e kampañanan ku bo por bini i partisipá na dje akinan. Sigur ku si, nos ta bai tin hopi informashonnan pa tur e e miembronan di Stellaris Casino i tambe esunnan ku no ta miembro ainda, hopi promoshonnan nobo ku nos ta bai kuminsá na desèmber akinan na Stellaris Casino. Pero Ivo tin unu ku hopi hende gusta i esei ta vas djadomingo ku Ofo ta hasi, ku ta deal the cash ku ta nèt ki tras di nos, esaki bo no por imaginá bo. Si bo a pensa ku awe ta yen, bo mester wak djadomingo. Alright, Ofo ta huntu ku nos. Entre otro e ta hasi deal the cash, ta hasi mas kos, e ta parti di e famia di Stellaris Casino tambe. Anto e ta huntu ku nos awe pa saluda tur hende i bisa kiko ta su parti awe nochi den nos show. Ofo, bo nochi, bon bini, kon ta bai? Un gran saludo, felis anochi na tur nos televidentenan. Awe nos ta bai tin hopi informashonnan klave di tur lokual ku ta bai bin aki den e e ultimo parti di binti binti tres ku Stellaris Casino ta bai tin prepará pa tur su klientenan, pero tambe na tur esunnan ku awor ke nan tin tur motibo pa bira kliente tambe. Konta nos tur di bo sekshon promé ku Xiomara menshoná ori ku ta Deal the Cash. No, e Deal the Cash ta un lokura kompleto, lokual ku e Deal the Cash ta hasiendo riba un djadumingo aki na Stellaris ta algo inesplikable. Normalmente djadumingo ta dianan ku ta supos di ta keto tur kaminda, tur hende ta prepará pa un siman nobo etcetera. Pero aki den nan tur djadumingo ora ku ora ku yega banda di shete or shete or i meini e lugar aki ta un lokura, no tin lugar para outo. Pasora tin hopi manera pa gana plaka aki den nan tur djadumingo. Kiko ta e premio? Splika, nos ta bai splika. Kiko ta e premio di mas grandi ku bo a duna di Deal the Cash? Well, ayera, Maribel por sa ku no mi ke esaki, pero ayera ku mi por kòrda, ayera tabata oke, un anochi oke, nos a ta tin un un. Un meneer ku a gana 2400 dòler ta tin. Esei ta okey? 2400 dòler ta okey? Pakiko ta okey? Pasobra ku bo por gana te na 7500 dòler, p'esei ta okey. El a yega bai? Nos ta yega serka, nos ta yega 4000 i piko, pero pero normal nos ta wardando pa wak tende esun ku por yega e 7500 ku ta e maximum. Pero ayera, manera mi a bisa bo, un un meneer di dos dos mil sinkoshen dòler, tabatin un otro di 2100 dòler, tabatin un par di mil. En en pa nos e e ta zona manera okey, pasobra nos ta wardando riba esun ku por dal e 7500 kompleto. I tur kos ta suerte, no? E ta e ta gewoon bo mester tin e suerte ku e e ruleta, right? No, e bon ta ku ta e suerte di e persona mes. E mes ta bai drei. E mes ta bay kies envelop, e mes ta haci tur cos. Ke men no por bisa cu ofo ta mara, ofo ta kico, ofo ta aya of Maribel no ta sa aki, pero no, e ta e ta bayendo bon. Y riba djadomingo ta un locura, awe nos ke bay splica hopi hende kico ta bay pasa, bo sa tin bia bo ta papia no, anto nan no sa ta kico tur ta bay pasa y nos ta bay tin sorpresanan caminda cu eigenlijk esaki ta den e otro segmento mi ta bay bisa bo pasobra si no mi ta bisa bo otro cos awor aki. Si si bo no ta mara ofo bo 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 bo. Nan ta sundra mi nan ta sundra mi si nan ta sundra mi si. Nan ta bisa ta pa bo viendo. Nan a bisa ofo mi a bisa bo cu esey bo ta bay bisa na e di tres segmento no prome ke mi miho mi keda mi mes na e script. A bisa di hende ku ta bisa ta trabia ku oso nan ta gana bingo. No, si, ami ta, ami ta e, e buman, ami ta esun ku ta, ami e úniko kos ku mi ta hasi. Anto dia nan gana, nan ta bisa no, over ta tin suerte. No. Nan ta kòrta riba bo mes. No, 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 eu nan ta kòrta riba mi no. Nan ta kòrta riba mi ora nan ta pèrdè pa nan sundra mi. Over kontento di por ta akinan, Maribel tambe kontento di ta akinan. Mi tin sigur ku nos ta bai pasa un show super agradabel ku bosnan, pa asina aki nos informá tur nos televidente di tur e kampañanan. Sí, sigur. Keda pendiente pasobra nos tin ambiente aki dennan, nos tin un full house, pasobra awe riba un djaluna nos ta full house y tambe nos ta bay duna bo informacionnan clave di con pa bo pasa e resto di e añanan aki aki den, den Stellaris Casino. Thank you so much Mariveli Ofo Xiomara. Sí, Marivel, aki rato tambe Marivel ta bay ta dunando nos e prome informacionnan caba di con abo por ta un ganador, mane tur esnan cu ta gritando aki den, pero tambe. Mas bon aki den, mami hoy ta e beneficionan tambe nos tin pabia di dje y e tier levelnan. Sigur cu si. Aki nan na Stellaris Casino esey ta loke cu nos tin, nos tier levelnan. Dus esunnan cu ainda no ta un member, pasa aki nan na Stellaris Casino completamente gratis, solamente cu un ID. Asina bo por haya tur bo beneficionan hungando aki nan na Stellaris Casino. Pero mas aki rato nos ta bay ta dunando mas informacion con abo tambe por ta un ganador aki nan na Stellaris Casino. Bon, e ora televidente nos ta bay break comercial, ora cu nos bin bek nos tin seccion. Nos tin Gaita Flow hunto cu nos. Bo ta bo ta conoce Gaita Flow? A matende asina hopi bon di dje, pero bo sa ku e mundu ku nos ta den dje, nos no a chèns di sali muchu, pero awor ku nos ta ei pa nos ser konosí ku nan i nos ta nos ekspektativanan ta haltu pa nan duna nos un bon ambiente. E ora ei Gaita Flow ta ku nos awanochi, televidente keda awe pendiente djabièrnè nan a duna un tremendo show unda ku Magia di Pasco tabata tei i nan tabata asina bon ku nos a invitá nan pa awe djaluna pa tei huntu ku nos aki na Stellaris Casino. Nan no ta kobra pa toka muzik si no. Ba tene infusion y ke bai ke bai ta bai cobra bo ta bon. No no ni un rato no no ni un rato so infusion nunca no a bisa nada di esey wak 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 scucha mi bon locual cu Ofo Escudero a papia bia pasa Tabata como un musico pensando riba tur su coleganan musical. Nada di Enfusion no ta afilia na UN ainda. Ah ok, e ta duidelijk, e ta duidelijk e ora. Ora pa mi sa no. Ruman, ba ya bo ta saca algo trankilo en ese camino. Ban break! Ya nos ta bek den un alegria aki na Stellaris Casino, televidente, cu magia di Pasco. Keda cu nos. Alan Cardoz, situa na San Nicolas bandi principal, a caba di haya cargamento grandi di paña pa henter famia. Tambe un seleccion grandi di accesorio, di sapato, tas pa damas y cabayero cu bon prijs. Pasa bishita nos pa e temporada di fin di aña. No lubida cu akinan na Alan Cardoz bo ta haya tur cos pa bo cas y henter famia. Orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or di anochi non-stop y djadomingo di dies or pa dos or di merdia. Nos ta warda bo. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. Fin di temporada y fin di aña, duna e bisiña un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. directo awenochi for di Stellaris Casino akinan na Marriott pa nos di berdad ta un placer di ta akinan e ambiente cu tini y atrobe bo ta scucha cuanto hende ta grita cada rato pasobra nan ta ganando y esey ta locual cu nos kier pa abo tambe por bin akinan disfruta relaha anos ta den One on One Lounge aki rato tambe nos ta bay tin Gaita Flow cu nos pa un bes mas deleita abo tambe pasobra ora nos tar sali Nos ke pa abo tambe ta den ambiente di fin di aña. Si bo no a dekorá ainda, awor bo tin dekorá. Nos ke hinká bo den ambiente pa abo tambe por dekorá. Bo sa pas'el un anochi placentero ora nos ta huntu ku bo. Anto Marivel awor aki tin konta nos un poko. Nos tin pasa riba ful e siman tur lokual ku ta nos promoshon i kampañanan ku nos tini akinan na Stellaris Casino. Sigur ku si. Promé ku nos kuminsá ku tur e promoshonnan ku nos tin ful e siman, mi ke menshoná tambe ku ful e luna aki Stellaris Casino a paga hopi jackpot. Siman pasá nos a paga e un big jackpot ku ta e un treasure, endless treasure di 36 mil dòler. Si, esei tabata siman pasá. I tambe e siman aki nos a kabi paga un lightning link ku ta un amount di 18 mil dòler. Dus esei ta importante pa informá tur e televidentenan ku ta bezig ta mira Magia di Pasku, ku akinan na Stellaris Casino nos ta paga tur anochi sigur ku si un jackpot. Esei mi kier a bisa ku tur tur anochi tin ganadornan. Atrobe manera of bo menshoná solamente djadumingu bo ta bo ta skucha sumanan haltu pero den siman tambe pasobra mashinnan ta pagando. Pero abo tin ku bin akinan i e promé ku bo tin ku hasi ta bira member. Sigur ku si. Si bo bira member kaba hungando na mashin bo ta haya bo benefisionan. Bo pone si anke e suerte no tabata na bo pa bo a haya un jackpot, pero sigur ku si hungando ku un membership card bo tin bo benefisionan sigurá. Por ehèmpel, awe un djaluna ku nos ta hunga, kiko tur nos por haya ora nos ta member? Awe ta djaluna, dus awe tur e tier playersnan ku ta black, diamond, silver, tur e tier playersnan ta haya un tournament di mas di 6 mil dòler awe entre tur sinku tier members. Ke men bo tin ku djis hunga, anto despues bo ta bai hasi esaki. Si, korekto. Un minimum di 25 punto so bo tin ku akumulá awe i bo ta partisipá den e tournament desde 12 or di mardugá te ku 11 or di anochi. Wow, ke men bo tin chèns pa hunga ainda ora ku nos ta kinan yega bin serka nos, semper tur kos den su límite, esei semper nos ta promové tambe, pero e ta importante pa bo bin. Bo no sa nunka unda suerte ta, Maribel. Si bo no trae, bo no sa unda bo suerte ta. I nos ke invitá bo, pasobra si por ta bo ta bisa no, awe djalo no, pero mañan mi ke bin, mañan tambe. Tur dia nos tin algu spesial, Maribel. Si, esei ta korekto. Tur djaluna, djamars, djaranson nos tin e tournament ku un minimum di 25 punto i tambe tur djaweps nos tin un tournament ku tambe ta minimum 25 punto te ku 150 punto, mas di 5 mil dòler den premio. Si. Dus tur djabièrnè tambe nos tin un promoshon. Dus kada 100 punto bo ta bai na un bonus wheel spin i ku ta minimum premio ku bo por gana ta di 50 dòler, 25 dòler, 50 dòler, ta dependé bo di suerte. Tur esaki akinan na Stellaris Casino ta tuma lugá, Maribel, pero bo tin ku bira member. I atrobe fin di aña naturalmente semper nos ta wòrdu malkriá, rekompensá pa bosonan di Stellaris Casino, pasobra hasta esei bo ta haya bo regalo tambe di fin di aña. Sigur ku si. Dus esei ta algu ku tur nos tier members nan sa kaba ku nan ta bezig ta trahando duru riba dje, ma nos nos ta Stellaris Casino te e e e casino ku ta regalá e basket di mas bon i di mas grandi. Dus esakinan ta tur e benefisionan ku bo por haya desde tin un membership card na Stellaris Casino. Claro, i bo ta haya premium bar, shownan tur loke bo kier tin akinan, bo por sinta trankil den One One Lounge. By the way, food and beverage tambe bo ta haya pa kome kinan depende bo tier level. Bo por hasi uso di tur e restaurantnan aki den. Si, sigur ku si. Dus tur tier member ta haya un voucher tambe pa bai kome tur luna. Dus esei i manera ku Xiomara menshoná kaba un premium bar akinan na Lounge 101. Bon servisio, by the way. Pasobra tur tur kaminda den tur skina nos ta haya e servisio di bosonan, di boso koleganan. Hopi nice mes, Maribel. I mas aki rato nos ta bai, por ehèmpel, duna un demostrashon atrobe ku lokual ku ta deal the cash. Sigur ku si. Algu ku masha gusta mes di tur djadumingu, dus keda pendiente, nos ta bai lográ un tiki mas den esaki e next one. Keremi, ora ku bo nòmber sali djadumingu, bo ta sinti bo manera superhero. E ora ei bai bo ta bai p'e, men bo mester bin hunga akinan. Si, sigur ku si. Bo nòmber sali kaba, ya bo ta un ganador akinan na Stellaris Casino. Pero tur esei nos tin konta bo mas aki rato, pasobra pa awor aki nos tin ambiente aki den den One on One Lounge huntu ku Ivo. Nos ta pasa di biaha pa asina aki nos tin mas ambiente. Thank you. Mara, nos ta, manera ku nos a primintí nos televidentenan awenochi, nos tin músika aki den, kantidat di turista pará den e lounge akinan, kla pa disfrutá di e músika di Gaita Flow awe, pasobra ku e ambiente ta aki na e lounge. Bo sa ku Stellaris Casino tin un lounge tambe ku nan yama Lounge 101, kaminda ku nos ta den dje na e momentonan aki pa asina ki presentá tur hende E músika di gaita, ya kaba m'a mira poko turista ta baila hunga mashin aki i na mesa tambe. Esei ta e ambiente ku magia di Pasko ta trese, no solamente na e lugá unda nos ta transmití, pero den bo hogar tambe pa bo sinti e ambiente i e kalor di fin di aña. Ban kuminsá mesora, paso Gaita Flow ta ku nos pa presentá nan promé kansion awenochi. Ata aki, Gaita Flow! Sintonisa Telearuba shet'or di anochi tur djaranson. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas cu nan dedicacion y experticio, hunto ta forma un team poderoso cu ta cumpli cu e vision di presenta experiencianan y contenido di calidad. Nos profundo gratitud na tur nos empleadonan cu ta haci mucho mas cu unicamente entretene bo. Hende increibel cu a duna forma na e historia di television na Aruba. Un saludo na tur cu a construi nos pasado, nos presente y cu lo sigui inspira nos pa futuro cu pasion, talento y innovacion. T-Drek, T-Drek, Blaze. Sweet melody, sweet melody, goita sowieso, sowieso. Mami sweet su Barbie bolata, su colonia ta, puse mis Dior, sé que conata. Esta llama mi Jonathan, su soy falta nada, nada en esta navega. Mita quiere inagurosa, no sabe si ta sueño, mita sueño, ta paso, mita fulanta. Mami vilanta, so mi que perde nada, nada, mita pindena. Mami kuma kai de mo trip, salgo bota amor de boleto y mi loco está sempre bom tema ni cena bocas mita wish. Gana cubo y babo auto después tiene bo man no ni mes. Ahora quiero rama high en mi kiss. Aguacita se mi loco mami. Que te cubo rama. Mami sweet su Barbie volanta. Su colonia ta, puse mis Dior, sé que conata. Esta llama mi Jonathan, su soy falta nada. Nada en esta navega. Mita quiere inamorosa. No sabe si ta sueño, mita sueño, ta paso, mita fulanta. Mami vilanta, paso mi que perde nada. Nada, mita pindena. Pasensya mawarda. Drumi ku mi deseo. Ora kuma miraba y wo wo talk. Revelaba el secreto. Mami sweet su Barbie volanta. Su colonia ta, puse mis Dior, sé que conata. Esta llama mi Jonathan, su soy falta nada. Nada en esta navega. Mita quiere inagurosa. No sabe si ta sueño, mita sueño, ta paso, mita fulanta. Mami vilanta, paso mi que perde nada. Nada, mita pindena. Mami sweet su Barbie volanta. Su colonia ta, puse mis Dior, sé que conata. Esta llama mi Jonathan, su soy falta nada. Nada en esta navega. Televidente, nos ta un cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos pagina di social media. Importante pa nos. Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Dente aki for di Celares Casino cu magia di Pasco pa sigui cu e dushi ambiente ki rato nos tin mas di e grupo di gaita, Gaita Flow ta hunto cu nos. Tur hende ke wak Gaita Flow ke men stand by ki rato nos ta nabe completo tur nan repertorio cu nan a prepara pa awenochi. Pero nos tin e prome ganador un rato pasai Nos a anunsiá na nos televidentenan kòrda partisipá ku nos, saka bo potrèt ta mira Magia di Pasko, poste riba e Facebook page di Tele Aruba, bo ta mira un un post full ariba, bo ta mira un post di nos sekshon di Magia di Pasko, eiden den e komentario bo ta pone bo potrèt ta mira Magia di Pasko i bo tambe tin chèns di gana un basket. Nayendra ta nos Prome ganador cu ta bin ricibi su premio awenochi. Nayandra bonochi. Conta nos con bo participa, un tiki di bo potret, bo ta un fiel televidente di Magia di Pasco? Si, tur aña nos ta wak Magia di Pasco. E aña aki mi a post un potret cu mi baby, anto ora mi a haña e surprise cu mi a gana un basket. Hopi bon, con yama bo baby? Zaijir. Zaijir, anto cuanto tempo bo baby tin? Dies luna. E tin dies luna, hopi nice. El a keda cas nechi drumi. Correcto. Ok, anto bo poste mirando Magia di Pasco, bo santa ta wak e show den famia, contame un tiki mas. Si, correcto. Semper nos ta wak e hunto cu famia na cas. Hopi bon. Bo kier a manda algun saludos pa bo famia, bo hendenan cu ta mirando nos? Sí, un saludos pa mi mama ku ta wak mi awor aki. Anto mi demas famianan, mi yuchi tambe grandi na kas tambe ta bisa wak. Kon yama e yuchi grandi? Zion. Kon yama e? Zion. Zion. Saludos pa Zion tambe aya na kas ku ta mirando nos. Mami ta huntu ku nos Zion pa asina ki e risibi su basket. Nos produktor Edrick. E productor estelar, masha yalurs mes, no? Bia pasá, bia pasá, ma Gabe otro productor, el a reclamá mi ke men, Edric ta esun numero uno, ok? Pa boso sa. Nayandra, hopi danki pa wak nos, danki pa semper tur aña tin nos como, bo sa e programa ku ta deleitá boso na kas, nos ta, nos ta apresiá esei hopi. Masha, masha danki na bosonan tambe pa tur aña trese programa serka nos tambe na kas. Anto den nomber di Full Tele Aruba esaki ta bo basket disfruta di dje den famia sigui wak nos. Masha danki. Danki na bo. Esey ta Nayendra nos ganador el a gana su basket anto abo tambe por gana e basket masha facil awor aki saca un potret di bo famia mirando nos post e riba Tele Aruba su Facebook page den e parti di comentario bo ta bay haya un un parti cu ta splica bo di e campaña aki Kon bo ta wak magia di Pasko? Saka bo potret ku bo famia i meskos na Yendra abo bo bin seka nos bin risibí bo basket tambe. Nos kier a gradisí nos televidentenan rònt mundu ku ta mira nos tur dia. Nos ta bai ku e sekshon di Elf, manera ku ya kaba nos a splika na e promé show, Elf ta bai ta riba kaya tambe. Elf ta bai hasi pregunta na diferente hende riba kaya. Anto awe ta e promé sekshon di Elf riba kaya. Un sekshon masha interesante mes. Nos ta pasa mesora pa nos Elf. Riba kaya. Ey televidentenan kon ta? Ami ta Budi the Elf, anto awe nos den prome episodio di Elf Riba Kaya kaminda ku nos ta bai wak kiko tur nos hendenan sa di e temporada di fin di aña. Ke men bai a wak ke nos por haya. Kiko? otro nòmber di Hesus ku ta Emanuel ta nifiká? A. Dios ku nos. B. Yu di Dios. C. E ku ta Dios. Emanuel. Emanuel. Kiko ta nifiká? B. Yu di Dios. Bo ta sigur? Sí. Hijo de Dios. Yu di Dios? Bo ta sigur? Emanuel. Si, sigur? Sigur. Bo no kier pens'é un biama? No. No? E numero dos. Numero dos? Yu di Dios? Aha, yu di Dios. Sigur? Si. Sigur, sigur, Yu di sigur? Dios. E ku ta Dios mi ta kere? Bo ta sigur? No. No? Bo ke, bo ke pens'é un biama? No, awor bo ta pone mi duda. Awor bo ta pone mi duda. Koe ta bon, koe ta bon. Wara, wara, wara. Pe, Hesus, toch? Nos papia di Hesus. Aha, korekto. Awel, Yu di Dios. Yu di Dios. No, e no ta korekto. E no ta korekto. No, e no ta korekto. Dikon? Kiko ta de options? Dios ku nos, Yu di Dios, e ku ta Dios. Por ta B? B, Yu di Dios? Aha. No, e no ta korekto. E ta Dios ku nos. Dios ku nos? Dios ku nos, korekto. Ok. No, e no ta korekto. No, komo ta? A, Dios ku nos. Dios ku nos. Dios ku nos. Bon, awor bo sa. Alright, alright. Bo siña algu awe. E ta Dios ku nos. Ta Dios ku nos. Emanuel. Emanuel ta nifiká Dios ku nos. Sí? Ahora E ta Dios ku nos. Dios ku nos. Emanuel ta nifiká Dios ku nos. Ah, bueno. Sí? Awor pa bo sa. Ah, ok. Ok, siguiente pregunta. Ki tabata e nòmber di e angel ku a bishitá Maria pa bis'ele ku e ta bai duna lus na un yu hòmber ku ta yama Hesus? A. Harold. B. Michael. C. Mateo of D. Gabriel? E por ta Michael of Gabriel. Kua e ta? Mateo. Gabriel. Gabriel. Kua e ta? Gabriel. Mateo. Kua e ta? Gabriel? Unda Gabriel? Gabriel. Eso! Gabriel. Bo tine bon! Eso! Michael? Net Gabriel? Gabriel, Gabriel. Bo sa bo, bo ta bayendo riba e bon caminda. Tres, den cua ciudad Jesus a nace? Cyprus, A. B, Nazaret. C, Bethlehem y D, Galilei. Nazaret. B, no. Pens'é bon. Bethlehem? Den cua ciudad Jesus a nace? Jesus di Nazaret, toch? Belén. Bethlehem? Cuál? Lo que ella diga. Lo que ella diga. Lo que ella diga. Seguro? Bo tine bon. Bethlehem, señora, bo tine bon. Eso! Ok, e siguiente pregunta mi ke wak abo contesta. Bethlehem. Bethlehem? Sigur? Bethlehem. Ok, correcto. Otro mas. Sí, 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 sí. Ami a kere Nazareth pero awor mi ta scucha Bethlehem por ta ta Bethlehem. Bethlehem, correcto. Bethlehem mester ta. Correcto, correcto, correcto. Kiko nan ta atrobe bisa mi? Pres ta de prome a? Cyprus. Cyprus. Nazareth. Nazareth. Bethlehem y Galileo. Galileo. No, e ta Bethlehem. But All right. Ok, ultimo pregunta mi tin pa bo. Ok, ok, ok. Esaki si bo mester tine bo. E mi tin mi name tag aki. No, e ta bon, e ta bon. E ta bon, e ta bon, e ta bon. Kon yama e tres reinan? Bo tin A. Ay no, man. Ay, ay, ay. Bo tin A, Melchior, Lucas y Pedro. B, Casper, Melchior y Baltasar. Nos tin Casper, Baltasar, Mateo y José. Of D, Pedro, Simon y Matias. B, cua cua ta B atrobe bisa? Casper, Melchior y Baltasar. Aha, esey. Esey? Si. Bo tin e bon, hermano! E ta bon, e ta bon, e ta bon. La segunda, cual es? La segunda, Casper, Melchior y Baltasar. Esei ta bon! Eso! High five, high five, high five, high five! Yes. Casper. Melchior. Melchior y Baltasar. Oh, correcto, ke e bay. Aha. Super! Hopi good. Señora tiene bon. Señora ta conoce met negen en een half. A mi sa. Bo no sa? Bo por kies un. A, B, D? No, B ta correcto. B? B. Melchior, algo so? Melchior y Baltasar. Ah, ora mi tende Casper lo kere e ta e ghost. Ok. Por ta, por ta dje, na el a bin. Danki señora, feliz dianan di fiesta. Bueno, televidentenan, ban mir'é, esei tabata e promé episodio di Elf Riba Kaya. Nos ta topa otro siman. Lares Casino awe nochi magia di Pascua akinan mas aki rato nos ta bai ta mustra bo tambe algun demostracion cu nos ta bai haci por ehempel pa deal de cash nos a papia tan gusta di dje mas aki rato. Pero bo sa e temporada di fin di aña akinan a nos di berdad ta gusta ora nos sa cu tin hendenan grupo plataformanan fundacionnan organisacionnan Tur hende ku ta hasi algu pa duna bèk den nos komunidat. Anto e ta un temporada ku ora bo ta yuda, bo tin ku yuda di kurason. I esaki ta un proyekto bunita ku awe Adri ta konta nos un poko di djele. Bo ta wak un kaha masha bunita mes. Tambe nos si konta un poko di dje ku realmente e kahanan aki ta muchanan ta traha. Pero si konta un poko mas di esaki na nos komunidat i kon nos tambe komunidat por partisipá. Felis anochi! Danki, danki pa e invitashon. Sí, esaki ta un proyekto ku nos tin pa bin ta hasié pa vários aña kaba, pero último tres añanan pa motibu di situashonnan di e pandemia i situashon finansiero nos no por a sigui, pero e aña akinan nos ta disidí ku nos ta sigui atrobe i e petishon a bira hopi mas grandi ku eigenlijk nos por afòrt, pero asina mes nos ta bezig ku e proyekto akinanan. E ta wòrdu yamá Schoenendoos Actie, ku ta di e muchanan ku nos tini na nos fundashon, mas spesífikamente Oansa i CNC, ku nos ta bai den bario hiba un regaldo pa nos ansianonan. I e muchanan mes ta, e ta Schoenendoos Actie ta un kaha di sapato e ta, un kaha di sapato. Caminda cu nos ta e muchanan mes ta trece algun cosnan pa e hende grandi, pa regaldo. Nan mes ta decora e caha di zapato. Anto nos tin planifica pa dia prome di december, cu ta riba un djabièrnè, nos sali y reparti e cahanan di regaldo aki nanan. Nos tin un grupo di mas o menos cincuenta mucha, of sesenta mucha eigenlijk. Anto nos ta parti nan den grupo chikito, sinku, seis mucha, nan ta bai ku un lider. Anto ora ei nan ta bai bishita e ansiano, kaminda nan ta hiba e regalo, e muchanan ta kanta un kantika di Pasko. Pa eksperensia nos sa kaba ku e hendenan aki nan ta ta keda asina kontento, agradesido, vooral ora hende grandi haya mucha, no? Nan ta así, despues nan no ke pa e muchanan bai, pero nan mester di bishita por lo menos tres kas pa nos por alkansá. Asina ta, esaki ta un proyekto ku nos ta sigui kunele den nos bario di Piedra Plat i bisindario, no? Abo esnan ku tin gana di haya bishita kinan por ta nos tin un adulto mayor ku ta wak na e momento òf famianan ta bisa nan ta biba nèt den e área di bosonan por yama por pidi bosonan por hasi un petishon pa e muchanan pasa serka e adulto mayor? Sí e ta posibel pero mi tin di bisa alabes nos ta tòg limitá no pasobra no ta tur e regalonan e muchanan ta trese. So dor ku nos mes ta traha ku muchanan misa di menos rekurso, pero nos ta zòrg pa nan trese kisiera un regalo, un chikito, no? Por ehèmpel, e hende grandi ta gusta grasial, bo sa, kosnan talko, nan ta trese algu, anto despues nos mes ta yena e kaha ku lo demas, ku regalo, nos ta hiba, mi señora ta traha un bolo, nos ta hiba e bolo pa nan. Asina ta pa nos hiba mas regalo, ya, e ora ei nos mester. Un reto, e ta un reto. Nos mester mas, mas, nos mester sponsor, nos mester sponsor y mas mucha. Pero tur mucha ta welcome pa participa, no, sin excepcion, nan no mester ta formando parti di nos fundacion. Si ta muchanan di bario of famia, Bo a bisa si tin un un famia, un pareha ku ke bin join nos, ke men pasobra loke nos tin mester ta un persona responsabel ku un outo, pasobra algun di e hendenan ta keda un tiki mas leu, no? So nos ta kohe e área di no solamente Piedra Plat pero Seripit, Kasibari, e barionan ku ta keda ku ta keda serka, no? Paradera mes, Seru Preto. Asina ta, awor aki nan nos tin planifiká pa nos ta kla pa bintisinko. Esei nos ta preparando p'e. Pero si bin mas, e ora ei nos mester mas yudansa. Pero 25 persona ku sa ku bosonan ta bai pasa, e ta bira un sorpresa pa nan, òf esaki ta konosí kaba ku bosonan ta bai bishitá nan? No, nos ta kontakt ku nan promé, pasobra nos sa ku hende grandi ta drumi trempan, no? Anto nos ta bisa nan ku nos ta bin pasa, anto ora ei nos ta traha e afsprak, anto ora ei nos ta bai serka nan. Nos ta bisa nan adelantá. Hopi bunita. Anto dia promé boso tin planeá kaba pa bai serka nan? Sí, dia promé ta riba un djabièrnè entre seis or ku ocho or. Esei ta e E horario ku bo pasa. I e muchanan kasi tur e kahanan di sapato ta dekorá kaba tur kos ta kanta kla, falta un algun detaye? No, nos falta, mi no sa, mi señora por bisa kuantu kaha nos tin kla kaba? Nos tin mas o menos awor diesdos kaha. Dus nos falta mas kaha i nos falta vooral e artíkulonan ku ta aden, ku nos ta pone aden, ku ta kosnan di uso diario pa nos grandinan. Dus e kos ku nan lo apresiá pa risibí komo regalo i esei ta e mensahe ku nos kier duna e muchanan, ku no ta djis haña so regalo manera bou di kersboom i tur e festa ku tin, no, nos kier pa e muchanan siña ku nos por duna tambe i nos ta kòrda ariba e personanan adultonan di mayor edat. Awor si tin hende ku ta wak awor aki ta bisa mi tin hopi kaha di sapato, mi ke trese nan pa bosonan, otronan tin asta material pa dekorá i otronan ku ke hasi donashon di e regalonan chikitonan pero e kariñonan ku bosonan kier, nan por yama boso tuma kontakto bosonan pa esaki? Sigur ku si, nos lo mester inventá un otro atardi òf un dje dianan promé ku Pasku yega pa nos por Sali atrobe ku e muchanan. Muchanan nos lo haña sigur i e ora nos lo mester notifiká e grandinan ku nos ta pasa di bishita. Hopi bunito mes boso proyekto i mi ta bisa hopi bendishon pa bosonan, ful boso team i e muchanan tambe ku ta hasi esaki, nan mayor tambe ku ta yuda bosonan mes i tur e sponsornan tambe. Hopi bunita proyekto, e ta un gesto di bèrdat, di kariño, di bondat. Sí, nos ta hasiel e di kurason, mi ke menshoná esaki tambe. Nos ta wòrdu apoyá parsialmente pa un pa sede Aruba ku un proyekto ku ta wòrdu yamá Bario Úniko. Anto esaki ta parti di e proyekto ei tambe i pero semper nos mester mas yudansa, ya, den yudansa den e parti di bisa di trese artíkulonan. Asina ta si tin persona ku kier kontribuí pa trese artíkulonan. Vooral atrobe pa hende grandi, nan ta welcome, trece nan pa nos. Caha di sapato tambe, di hende ki ta cumpra hopi sapato no. Asina ta bo por warda warda e caha, trece e caha pa nos. Y si bo ke tira algo den e caha tambe ta welcome. Hopi bunita. Hopi danki pa boso nan a pasa awe rato den Magia di Pascu conta nos di boso proyecto di e muchanan di e bario, di boso bario. Di tur e bondate ku bosonan ta hasi pa nos adulto mayor. Hopi hopi danki i atrobe mi mi no tin palabra pa bisa bosonan e trabou ei semper mi ta bisa ora bo hasi bon papa Dios ta manda mas bon pa bo. Haya mas bendishon. E e pa nos ta e ta mas plaser e ta mas dushi pa duna ku risibí. I semper ora ku bo duna un manera of otro Dios ta bendishoná bo ku bo ta risibí bèk. Oh yes. Hopi danki na bosonan. Ya bosonan sa kaba. Bosonan tambe por kontribuí di e kaha. Si bo ta pone algun regalo tambe ta mas ku bon bini pa asina aki yuda nan ke meta kinan di pone un smile riba nos adulto mayor e aña aki atrobe. Pa awor aki shona mi ke invitá bosonan ban un rato asina The Heavens Air Studio Pasobra nos tini tur siman, nos ta presentá pa bo before i aftersnan kon abo tambe por hasi e kambio ei ku bo ta deseá na The Havenser Studio. I asina ki un biaha mas nos for di Heaven Hair Studio ta presenta e looknan di moda pa e temporada di fiesta. Nos lo por aprecia nos modelo Linda cu ta e cabey blond, e Linda tambe cu e su cabeynan blanco, anto esaki ta un combinacion di dos tono di cabey den blond, e tin e dark ash blond patras, anto den front m'a haci mane un un bloke di locual ta un color light ash blond. Esaki ta un tendencia den Den e kolónan blòk ku bo ta hunga ku e kabei segun e korte asimétriko ku bo hasi ku e kabei. Asina aki tambe nos ta hasi linda un make-up ku ta hopi hibá pa e temporada di fiesta i un korte super super moderno ku. ku ta hasi su aparensia lusi hopi mas bunita. Tambe nos tin nos modelo Natalie. Natalie ta un persona ku ta gusta kambia hopi i e ta e ta e biaha kinanan e mes a kis i lo logicamente mas ku e konseho ku nos komo profeshonal por duna na e klientenan segun e kliente su gusto. Anto nos a bai pa duna un look un tiki mas bright, anto nos a pone e korá. Esaki tambe ta tendensia lokual ta dos tono. Boso por boso por apresiá kon e kresimentu ta un poko mas donker, korá mas skur, anto ku e ta habri light red den e puntanan. Esaki ta hopi hivá i pa e temporada, e okashon aki komo un okashon di fiesta, nos a krul e kabei un poko, e tin un bob style. Su kabei ta hopi fácil pa e mes por mantenele i su make-up ta unu pa luci e temporada di fiesta. Asina ki un biaha mas nos for di Heaven Hair Studio, un ekipo kompletamente prepará pa tur lokual ta stilonan di moda, kolor, make-up, tur lokual ta korte, tur lokual ta peinado pa dianan di fiesta. No tarda, yama na 594 9493 òf 583 7377 i nos lo ta wardando bo pa asina bay ofresé bo e mihó servisio, esun ku abo meresé. Alan Cardoz, situa na San Nicolas bandi principal, a caba di haya cargamento grandi di paña pa henter famia. Tambe un seleccion grandi di accesorio, di sapato, tas pa damas y cabayero cu bon prijs. Pasa bishita nos pa e temporada di fin di aña. No lubida cu akinan na Alan Cardoz bo ta haya tur cos pa bo cas y henter famia. Horario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or di anochi non-stop y djadomingo di dies or pa dos or di merdia. Nos ta warda bo. Hey guys! Bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando produktonan di kabei den nos surtido grandi di My Elle Products mester por tin algu pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki, Red Dot Store ta introdusiendo un kolekshon nobo di Yaja Men. Body lotion, body wash, face cream i hopi mas. Pasa serka nos awe na Red Dot Store pa huma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki di 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. canta. Di temporada di fin di aña, duna bisiña un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Lares Casino, nos tin n'e momentonan aki manera cu nos a bisa na comienzo, Ofo ta bay splica nos di e wega aki cu ta un un wega hot aki den casino riba djadomingo. Ora nos ta papia di hot, Ofo, nos ke men cu e casino ta yena yen yen pa e wega aki. Completamente yen, anto for di trempan. Locual cu nos tin cu bisa Tambe ta cu nos tin un VIP bingo, cu esaki ta algo cu ta sucediendo pa un par di simannan slash luna, caminda cu tur persona cu acumula 250 punto ya caba ta cualifica pa por hunga e VIP bingo. Con e ta? E bingo cu nos ta haci na television tur djadomingo, cu ta Bingo Aruba, hunto cu Stellaris Casino, a join otro, anto una bes ku un hungadó aki den ta hungando pa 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 den un siman e kolektá bin 250 punto e ta entitled pa hunga su bingo aki den. Kiko ta pasa? Si e persona ei ku ta un VIP, nos ta yama e VIP, pasobra e ta wòrdu tratá aki den komo un VIP, una bes ku e gana un bingo hungando aki den komo un VIP, Locual cu e gana cu Bingo Aruba, bijvoorbeeld si el a gana 500 florin, e wega cu el a gana cu Bingo Aruba, Stellaris Casino ta dun'e extra 500 dollar. Kermen e ta gana 500 florin cu Bingo Aruba, 500 dollar cu Stellaris Casino, Cu ta haci el ya caba practicamente casi 2000 florin un di bisa. E ora bo tin cu dis hunga acumula 250 punto durante siman, bo tin cu registra un caminda cu bo ta akinan hungando? Si, bo mester ta normal, manera cu Maribel a bisa un rato pasa, pa bo bira miembro ta facil. Bo tin cu djis bay cu bo ID na e VIP Club, nan ta duna bo un carchi, anto una bes bo hinca den un machine ya caba bo ta cuminsa. Una bes bo cuminsa for di e prome cen, Ya kaba bo ta kuminsá akumulá punto. Anto ku 250 punto so, ya kaba bo ta kualifiká pa bo hunga bo bingo riba djadumingu aki den. Nan ta set up tur e lugá aki ku bo ta wak aki den. Nan ta pone mesa, tin e televishonnan aki, tin sound, tur kos. Tur nos VIP'ersnan ta haya ko'i bebe gratis manera semper, snacks. Nan ta wòrdu tratá manera un VIP i e suerte toka nan ku nan gana un bingo hungando aki den. Locual cu nan gana cu Bingo Aruba na florin, nan ta gana cu dollars akinan. Imagina bo bo dal un premio di mil florin, anto akinan bo ta dal mil dollar, ke me ya caba bo tin dos, casi 3000 florin bo bisa. Dus e ora Stellaris Casino su idea ta pa tin e hendenan aki den fey bingo te anochi cu deal de cash. Pasobra una bes cu e bingo a caba, e lugar aki ta wordo transforma completo den Den split second nan ta full full VIP one on one lounge nan ta transform'é pa e ora nos bai ku esaki. Anto aki nan ta kaminda ku e dollars nan ta kuminsá kore na grandi aki den den Stellaris Casino. Ora bo tende kuantu e wega aki ta paga no ta gewoon inkreibel. Nos ta papiando di 4000 dollar, 5000 dollar, mil dollar, 1500 dollar. Anto no pa un hende, pa varios hende ku ta aki den. Sí, Pastor Wak. Pa djadumingo tin sinku persona kada ora, kuminsando pa ocho ora i mei. Ke men sinku persona ocho ora i mei, sinku persona nuebe ora i mei, anto sinku persona dies ora i mei. Ke men den tur e hendenan aki den tòg kon ku bay bin, bo tin chèns di ta un di e diesinku personanan ku ta hungando e deal de cash. Anto promé kos ku nan ta bin. Kon e ta bai? Sorry, promé nos bai einan, kon bo ta kualifiká pa yega aki riba? Esei ta fásil, 25 punto bo tin ku logra. Ku kada 25 punto ku bo logra na hungando mashin, manera mi a bisa bo, kada bia ku bo hinka bo karchi di mashin bo kuminsá hunga, bo ta kuminsá akumulá punto. Anto pa kada 25 punto bo ta haya un ticket, bo ta anto bo ta deposit'el den e tómbola, anto djeinan bo tin mester tin e suerte ku bo nòmber ta sali. Una bes bo nòmber sali, ya kaba bo ta un ganadó. Kuanto? E ora nos tin ku haya sa ora bo bin akinan. Promé ta pa spend esaki. Anto ora bo spend esei, por ehèmpel, wak. Esaki ta lokual ku bo kier pa e sali na deal tri. Pasobra aki den ta bai tin dies envelop aki den, dies envelop aki den i dies aki den. Bo ta bai tin chèns di saka un envelop den e promé kolòm aki, pasobra ba deal, ba kis deal tres. Ke ben e ora bo ta bai kis pa bijvoorbeeld sinku. Den sinku por ta ya kaba sali sinku shen dòler. Dor ku bo a kohe deal tres, anto e ora aki den bo ta bai saka un otro. Bo ta bolbe kohe un otro envelop, deal akinan ya kaba bo por haya un shete shen sinkuenta dòler. Anto ora bo bin kinan e premio ta keda subi. Anto kinan tambe bo por bo ta kohe un envelop tur lokual ku bo gara aki den, aki den i aki den, nos ta suma nan na otro, anto e ora ei ban bijvoorbeeld e ta suma na un un máksimo di por ehèmpel un doshen 2500 dòler, anto e ora ei abo e ora ei ami ta puntra personanan ke bo ke hasi? Bo ke bai kas ku bo 2500 dòler òf bo tin e durf di bai na Bless the Cash? Anto aki ta caminda cu e cos ta bira interesante. Pasobra aki nan ta bay spend esaki, anto e 2500 dollar ey, si nan dicidi di bay na Bless the Cash, ba gana dos bia, ta bira 5000 dollar. Por ehempel, bo ta comprende? Dus aki nan bo por double, bo por triple cu ta bira e 7500 dollar, of e ora eynan bo por perde mitad tambe di locual cu bo a colecta aki den. Y kico ta e numbernan ei bou? Ora cu e sali aki bounan, mystery prize, anto e ora akinan tambe tin premionan, extra premio, mas premio ainda. Ke men di un, bo mag di kies un envelop den e cinconan ki bounan, anto bo ta kies un envelop, Anto e ora bo ta haya sa kiko bo gana extra den e mystery prize. E ta e ta tremendo y hendenan ta gust'é. Juist, e hendenan sa cu nan tin un chance. Manera mi ta wak Xiomara e nana ta wak mi. Xiomara ta manera e tin gana, e tin masha gana mes di su nomber sali pa e bin aki den nan. Ta ken no? Awor awor riba bisa djadomingo ayera un meneer a gana 4000 bo tin? No, ayera un meneer a gana 2500, tabata un local, 2500 dòler, tabata tin un meneer tambe cu ta un transient, cu ta un un turista, cu tambe a gana un 2000 y pico. Pero pa nos, manera, kere mi, ami gana 2000 y pico dòler, mi ta hopi contento. Pero pa nos el a bira manera un tiki normal, pasobra nos kier pa nos sigui duna premionan di 4000 y pico, casi 5000. Nos ta wardando pa wak ken ta bin gana e 7500 y nan cu ta e maximum cu bo por gana aki den. Ok. Bo ta invita pa djadomingo awo pa bo ta aki den. Uno, hunga bingo, VIP bingo, di Bingo Aruba aki den y si bo gana bo premio ta bira den dollar extra riba locual bo a gana caba cu Bingo Aruba. Apart di esey, anochi ocho ora y mei ta saca cinco ganador, nuebe ora y mei cinco ganador, dies ora y mei cinco ganador. Anto e machine aki, of e wega aki Ta paga mes of invita tur hende. Bo nomber sali, anto bo bin aki riba, bo ta un ganadó. Anto e chèns pa bo ta un ganadó grandi ta masha fásil mes. Nos kier invita tur hende tur djadumingo, anto pa asina tambe bin hunga ku nos ku e deal de cash promotion. Nos ta bai tin mas informashon tambe un djiski. So nos tin algu mas. Nos ta hung'é, nos ta hung'é. Ban hung'é. Mi ta laga nan pone envelope na bo ta hung'é. Nos ta hung'é ki rato pa nos wak kiko ta e premionan ku ta bai sali pa bo sa kon e wega aki ta bai pa djadomingo awo e lugar aki ta dòbel mas yendo lokual ke tabata ta djadomingo ka pasa. Ofo danki. Danki na bo. Nos ta bai sigui ku mas televidente bo sa ku poko poko Aruba ta dekorando i diferente instansia i kompania a adoptá diferente rotonde na Aruba i a drecha nan bunita por ehèmpel web. A drecha e rotonde na web masha bunita mes. Seitar tambe a drecha e rotonde na Cerro Blanco masha bunita mes. Kibaima tambe su rotonde ta masha bunita mes. Nos camarógrafo di Magia di Pasco a pasa na tur e rotondenan ei pa asina ke mustra abo televidente kon nan a keda i pa bo tin un bista ora bo ta kore rond anochi ku famia kua ta e rotondenan ku bo tin ku bishita i saka potret. Ata aki nos sekshon di e rotondenan di mas bunita na Aruba. bunita e rotondenan a keda, masha pabien na cada un di e personanan cu a sa di traha riba e rotondenan aki na Aruba, pero e companianan tambe cu a sa di yuda pa asina ki Aruba mustra mas bunita den e temporada aki di fin di aña. Nos kier a encurasha bo pa core rond cu famia wak con bunita Aruba ta kedando pa e temporada aki. Bon, e ora nos ta cla pa ambiente. So magia di Pasco sin ambiente, sin gaita, no ta magia di Pasco. Ta pensai mes awe nochi na Stellaris Casino nos tin Gaita Flow cu ta bay dal La Pava, no? La Pa, no? Cua, cua tin? Señor mi Dios, ok, Señor mi Dios ta bay zona awe nochi aki den Stellaris Casino. Ata aki, Señor mi Dios. Señor mi Dios, mi tin algo di puntra bo, dikon tin maldat ta existi rond? bunita, no? Bo sa, ora bo scucha e cancionnan aki, televidente, e ta, e ta yena bo cu nostalgia, mi sa, e ta na bo un sentimiento masha bunita mes. Y aki cinco dia, den un luna, ya caba ta Pasco, ke men e ta bay hopi lihe, Dianan ta bai hopi lihé ke men disfrutá di kada un di e dianan aki den famia, den armonia, den pas ku bo mes, den pas ku tur hende. Pasobra ku ta un temporada masha dushi mes i magia di Pasku t'ei pa alegrá tur bo anochinan aki mes ariba Telearuba Canal 13. Un otro sekshon ku ta hopi gustá serka nos ta Do It Yourself. Esaki ta un sekshon ku nos ta duna abo na kas E oportunidat pa mira kiko bo mes por hasi na kas pa e temporada aki di fin di aña. Nos ta na bo hopi tipsnan importante kiko bo por hasi ku bo yunan òf abo mes na kas. E ta manera un un sekshon pa inspirá bo, move i traha dekorashonnan, kosnan masha bunita mes nos ta presentá den Do It Yourself. Awe nochi nos tin otro sekshon di Do It Yourself pa nos televidentenan. Disfrutá di dje! E temporada di Pasku ta e temporada pa pasa tempu ku famia i amistat. E ta e temporada pa demostrá kon hopi bo ta apresiá nan i kon hopi nan ta nifiká pa bo. Awe den nos segmento di DIY nos ta bay mustra bo algun regalonan economico cu abo mes por traha na cas. E prome regalo ta un hot cocoa charcuterie board, hot cocoa platter. Un charcuterie board ta un teblachi cu tin diferente carni, keshi, fruta ariba dje. Tambe tin jam, pinda y tambe crackers. Esaki ta similar pero di un hot cocoa. Bo por pone diferente ingrediente cu un persona por usa pa traha su hot cocoa. Bo por usa e mugsnan pa pone e ingredientenan aden y na e mes momento e persona por usa e mugsnan aki tambe. Den e mugs bo por pone kico cu bo curason creativo ta desea. Bo por pone candy canes, cookies, marshmallows, cinnamon, Paki di hot cocoa kiko ku abo ta desea. E platter aki ta perfecto pa un anochi di pelicula. Un cupcake di lufas ta un otro regalo masha facil pa traha. Pa traha esaki bo ta bay tin mester di un plastic container. Esaki por tin algo di Pasco riba dje of tambe bo por decor'é na bo gusto. Pega e tapa di e container abou di e container. Pone e loofer den e container y pone e regalito cu abo ta desea pa pone. Bo por pone por ehèmpel un shower gel i un krema. I pa nan por mustra manera un cupcake a pone pom-poms ariba e loofer. E kòrá grandi ta representá e cherry i e chikitonan ta representá e sprinkles ariba e cupcakes. Un otro regalo ku ta similar ta un cupcake di mea. Bo ta lora un mea i pone esaki den e kòpinan di cupcakes. I pa e cherry bo ta pone e pòmpòm. E regalo aki ta perfekto pa e prinses di kas òf den famia. Buska un slòf di kas kómodo i yena esaki ku produktonan ku bo por usa pa un manicure i pedicure. Tambe bo por pega un frase bunita di Pasco ariba dje. Ken no ta gusta mangel òf chukulati? Buska un container bashí i yena esaki ku mangel òf chukulati di Pasku. Tambe bo por pega un frase bunita di Pasku ariba dje. Magia di Pascua awenochi for di Stellaris Casino mas aki rato nos ta bay ainda duna bo algun detayenan con abo por beneficia ora bo bira miembro aki na Stellaris Casino na Marriott. Hopi beneficio shona y naturalmente fin di aña cu nos a un rato papia di nos basketnan tambe cu ta hopi gusta. Esey aki rato Maribel ta papia cu nos. Pero tambe mi a haya pregunta tocante di loke nos ta yama Centro di Bario Piedra Plat, locual cu nan ta haciendo di e accion di recolecta e cahanan di sapato. Muchanan cu ta den e Centro di Bario Piedra Plat, ta esnan cu ta decora esaki Y nan mes ta sòru pa hinka algun regalito chikito den dje, dus lokual ku ta sentro di bario, pero tambe tin algun mayornan ku por yuda den esaki, no tur. P'esei si abo ta wak na e momentonan aki, bo kier haya mas informashon, bo ke yuda negoshi, famianan, abo tambe por yuda ku esaki. Simplemente yama Maya Mainta Sentro di Bario Piedra Plat, bo tambe ta haya informashon. Pa awor aki nos ta bai pa nos artistanan di magia, ki rato ora nos ta bèk nos tin mucho mas pa abo. Can you hear me? Are you watching? Are you watching me from where you are? How's it going? Are you proud? Are you proud of me? Are you proud of who I'm becoming and how fast I'm growing? I miss you all year on Christmas more. I'm wishing that you were here just to hold you close. But I'm happy, I'm happy knowing you're happy. In this special time, let us hold them close, remembering the ones we love the most. Miss the most. Though they're not here, their love remains strong in our hearts forever, where the memories belong. Casino caminda cu abo tambe por ta un ganador. Simplemente bo tin cu yega aki nan bira miembro manera Ivo caba di bira miembro pa e tambe por bin hunga entre otro Deal the Cash. Akinan nos ta haci e dealnan aki manera Ofo menciona un rato pasa. Bo por bai ku masha hopi plaka mes, Maribel. Sigur ku si. Tur djadumingo ta bon pa remarká nos ta paga mas di 10,000 dòler, dependé e suerte di anochi ei di kada partisipante, pero sigur ku sigur mas di 7000 dòler den premio tur djadumingo, sigurá. I akinan e ta fásil no, pasobra ora nos ta papia di 25 punto so, e ta bai hopi lihé, Ivo, i ta dependé kon hopi bo ta keda hunga, e ticketnan ta sali kada rato, tin hende ta bai asina hopi stapel. Ke men mas chèns bo tene? Sigur ku si. Dus e ta bo por akumulá bo tiketnan desde djadumingu e mesun anochi kaba despues di dies or djanochi te ku e djadumingu. Dus bo tin un siman pa akumulá bo tiketnan. Dus e chèns pa bo gana e deal di kèsh pa partisipá ta hopi grandi akinan na Celares Casino. E tiketnan ta sali outomátikamente? Si, bo ta bo ta manda ku bo ta hunga en ta bai sali riba bo karchi ku bo ta wak bo tin tantu tiket. Hopi fásil bo mester djis bai na VIP desk, bo ta saka bo ticketnan, bo no tin ku skibi nòmber, bo no tin nada, e ta bin ku bo nòmber tur kos riba dje, djis hink'é den e tómbola pa bo partisipá djadumingu. Anto e tómbola ta e bou mes, no? Kaminda ku aki rato nos por mustra un tómbola Ivo yen yen, pero atrobe bo nòmber sali ta kla bo ta. Esei so bo mester bo nòmber sali. Awel, purba bo suerte djadumingu awor pasobra ku e wega aki ta super bon, e ta paga masha hopi bon mes, Maribel a bisa. Mas di 10,000 dòler. Bai ku ne kas den un anochi. Den un anochi, entre diferente hende si. E ta wòrdu partí 15 hende manera Ofo bisa awor. I mi sa si Maribel tin algu mas pa menshoná promé nos hunga e wega? Abo tin un ke? Ami tin un ke. Ok, dal bai. Si, si, manera ku Ofo a menshoná kaba. Dus nos ta bai tin mas di e premionan aki, pero Ofo lo bai eloborá mas esaki un diskinan mas sorpresa ku Deal the Cash Promotion. Wèl, Alright, Ofo. ban p'e. Bo tin un muzik speshal ku nan ta pone aki den ora di e wega? Bon, sí, pastora, tin, tin live entertainment tambe, tin e suspenso, e muziek di suspenso ta, ta going on. Pero nos a haya un bon informacion di la dama de rosa, cu sometimes ta la dama de hierro. O sea, e ta, e ta sweet y e ta sour tin bia. El a duna nos un bon informacion cu un televidente, un persona cu semper ta wak Magia di Pasco, Pastora, nos ta bai ta bek atrobe ku bosonan tur. E fecha eksaktamente mi no ta kòrda bon, segun mi ta 11 di desèmber, oke, segun mi ta 11 di desèmber. Pero un televidente di Magia di Pasko ta bai tin e honor di gana un premio, nos ta bai wak ku nos ta bai hasi esei, pa e bin aki den nan sin ku tin nodo di hunga nada, djis komo komo televidente, anto bin anto purba su suerte pa e gana e 7500 dòler di Deal the Cash. Esei ta unda e dama mes ta? E ta bezig ta recharge. E ta recharge. Saludos pa e dama. Nos ta dia Jesus. Dama de rosa. Sometimes. Dama de hierro. Nos ta spera ku dia 11 e ta ei sigui huntu ku nos Jazira ba tende ei no? Dia 11 abo ta kinan ku nos dal bo dress zuiver pasobra nos ke wak bo dia 11. E ora ei ofo un televidente ta bin kinan anto e tin chèns di gana e plaka real cash. Si, real, real cash. I e parti bon tambe ta ku nos tin ku anunsiá tambe na tur nos miembronan, esaki ta spesialmente na nos miembronan, pa paga tino pasobra Den e lun, den e simannan venidero aki nos ta bezig ta hasiendo algo kaminda ku normalmente den un siman bo rekolektá as many 25 points as possible bo ta gana un ticket, no? Imaginá bo ku bo gana e ticket ei, bo bo gana e ticket ei, anto normal e ta riba djadumingo, imaginá bo ku nos duna bo un otro chèns Un dia den siman. Pa e mes un ticket ei ku bo a kumulá pa djadumingo, bo ta bai haya e chèns ei den e siman einanan ku e mesun e mesun play, e mesun play. Wow, ta kosnan grandi. Ora nos tin un Xiomara, bo ta despensá un rato asina aki para aki banda nan? Despensá no, Xiomara Everon, pasobra nos ta bai hunga akinan awenochi. Amo train awor by the way. Abo mes ta spin of e hungadó ta spin? E hungadó. Den e momentonan aki ami tin a Mike awor akinan damas y caballeros, tur tur e televidentenan di Magia di Pasco awor ki nos tin Ivo como e persona cu ta bay hunga Deal the Cash. Ivo, cuminsa. Nos ta bay spin duro. Dale. I nos a wak ku Ivo ta haya deal one. Deal one, bo ta kis di un di nan, korekto. Un di nan, di unu, esei ta sinku, si, esei ta sinku, esaki ta sinku. Of bo ke seis? Sinku? Ok. Sinku, den e kaso aki, wow, den e kaso aki Ivo ta gana 500 dòler! 500 dòler! Anto esaki ta e momento ku mi ta puntra Ivo, Ivo, 500 dòler, bo ta bai kas kuné òf bo tin, bo ta sinti ku ta bo anochi i bo ke purba di bless e cash? Ke bo ta bai hasi? E ta, e ta, tur anochi ta mi anochi, pero awe mas, ban p'e. Nos ta bai p'e. Ke men, e ora Ivo ta bin aki nan, epa, sorry. Ivo ta bai spend esaki, duru. Exactamente, duru kuné. Ke men, Ivo a kis di hasi e 500 dollar aki por un tiki mas. Win 3! Kermendi Ivo a gana 1500 dollar! Wow! 1500 dollar! Asina fácil e ta. Asina fácil e ta. I, i, i esei ta e. Pasobra e ta asina easy, anto e personanan sa ku nan odds, e odds ta na nan fabor hopi biaha. Dus esaki ta lokual ku nos ta Duna nan tur djadumingu kuminsando por cheri. E ora ei 1500 dollar cash e hende ta haya e momento ei. Fácil. That's it. No questions asked, 1500 dollar. Maribel ta e mesun ku ta traha e voucher pa bo i den menos di dies minuut bo por bai na cashier kobra bo 1500 dollar. Wow! Amazing! Djadumingu nos ta warda bo na Stellares Casino. I den siman e ora nos tin chèns awor tambe pa hung'el ofo. Sí, esaki ta bai ta e Christmas edition, e Christmas edition kaminda ku nos ta bai ta anunsiando esaki den e próksimo dianan, kaminda ku e mesun puntonan ku bo a akumulá pa djadumingu, normalmente, wak, pa nos splika, ora bo ta akumulá bo puntonan, djadumingu e evento ta kaba dies ora i mei, Anto Maribel ta bisa tur su trahadónan, no mester clear e tómbola, anto that's it. Pero awor aki nan Maribel ta bai hasi otro kos. E ta bisa nan no, laga e tómbola manera ke ta, pasobra ta bai tin un chèns mas pa e mesun hendenan pa hunga un dia den siman ku nos ta bai anunsiá ta kon e ta bai ta. Hopi bon, tremendo. Maribel, e ta un temporada druk pa bosnan, no? Esaki ta un temporada di fin di aña hopi druk, hopi lokal, hopi turista. Apart di tur lokual ku nos a menshoná kaba, bosnan tin un dia den desèmber ku bosnan ta duna bèk na boso klientenan. Esei ta bai ta e kaso e aña aki? Sigur ku si. Nos ta bai tin, nos ta bai sera e awor aki nan dia 30 di novèmber. Tur nos tier playersnan manera kustumbrá kaba di tur aña nan ta bai haya nan Christmas basket. Dus esaki ta algo hopi popular aki na Stellares Casino y anos ta e casino cu ta duna e biggest basket pa Christmas pa nos tier playersnan. E event ta bunita pasobra bosonan ta haci esaki cu musica tambe. Tur aña boso ta kies un agrupacion na momento cu e personanan ta bin busca nan basket. Sigur cu si. E ta un algo cu nos kier celebra hunto cu nos clientenan tambe, no? Dus nos kier haci un ambiente nice pa nan, nan ta bin busca nan basket. Boso nos ta interact cu nan, ta bay tin banda den ballroom. Nos ta bai ta un flu aktividat huntu ku nos tier playersnan, e ta bai ta dia 21 di desèmber. Dus ainda si bo no akumulá bo puntonan pa ta un tier player pa e next desèmber, ainda bo tin e chèns. Ainda bo tin ongeveer un 5 dia pa akumulá bo puntonan pa bo haya bo Christmas basket. Ivo, bo tin ku bin ku garoshi pasobra e basketnan ki ta hopi, pero hopi pisá i ta hopi kos bo ta haya den dje. Sí, sí, sigur ku sí. Esei ta algu ku Stellaris Casino ta duna danki na nos miembronan di ku ta apoyá nos, ku ta bin akinan full, full durante aña. Dus nos ta duna bèk na nos klientenan ku ta bin hunga akinan na Stellaris Casino. Awesome. Ofo, un miyon di danki. Danki na boso tur. Boso danki. Maribel, abo tambe danki pa tin nos den nomber di Stellaris Casino y Telearuba. Hopi danki pa semper tin magia di Pasco cerca bosnan y ora Carnaval bolter den dje tambe ta cerca bosnan. Of no? Abo ta hunga seal the deal. Di biaha? Oe men. Seal the deal, caba magia drenta Carnaval. Infusion ta toca awo Infusion hasta pasto tin den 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 frontline di Infusion ke men. Si e pasto tin sorpresa ta bin cune. Ok bo mira ey. Nos a bay break rumannan keda cu nos nos tin Gaita Flow mas di ambiente awe nochi un dushi programa awe na Celares Casino nos ta warda abo pa bin join tambe e famia grandi di Celares Casino. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto y suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. Pasa super great na Celares Casino, danki na tur hende, Jazira, na Marivel, na Ofo, na Gaita Flow, tur nos seccionnan tabata un show super, super awesome un biaha mas pa nos habri siman Xiomara den un ambiente asina dushi. Un ambiente dushi, positivo, cu alegria y asina nos ta sigui a traves di e siman akinan. Durante di siman keda cu nos, semper nos tin e miho recomendacionnan, e miho segmentonan y naturalmente haci abo contento unda cu bo por ta. Trece alegria den bo hogar, den bo curason. No lubida di participa cu nos, bo tin chance di gana diferente premio. Awor y of a bisa un extra cu un di nos televidentenan tin chance di bin akinan pa sinti ki hunga dia djesun mi kesa nos ta akinan bek, djesun di december. Aki e dia cu nos ta akinan bo ta bin hunga, ami si e tabata wega real lo mi a gana mil sinkushent dollar. El a gana mil sinkushent, no ke bes. Si e tabata wega real lo mi a gana mil sinkushent dollar. Ke trit. Anto abo e mil sinkushent bo ta bay cune y bo tin chance di gana kuater mil, tres mil ke men no perde e show di dia djesun e ta bay bira interesante. Televidente danki pa e sintonia nos nos a laga bo cu Gaita Flow nos stay back djaranson nochi nuebor. Cu Dios su poder. Pasa un feliz anochi te djaranson cu Dios su poder. Bye bye. Cerca bo mi mester ta Pa tuma e bendicion tan espera. Famianan ta reuni y na cas. Y wela bo ta contento di berdad. Tur aña cerca bo mi mester ta Pa tuma e bendicion tan espera. Famianan ta reuni y na cas. Y wela bo ta contento di berdad. Dedica un cantica na nos wela. Nos ta stim'ele di berdad y p'esey nos ta honr'ele. Wela canta y baila, gaita, flauta y vitabo. Wela marca paso, awe ta Pasco dia di fiesta. Kibodi, aha. Awe nos ta dedica un cantica na nos wela. Nos ta stim'ele di berdad y p'esey nos ta honr'ele. Wela canta y baila, gaita, flauta y vitabo. Wela marca paso, awe ta Pasco dia di fiesta. Kibodi, aha. Ta nos di gaita flow, kier a bini di sorpresa. Wela, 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 wela. Hende no a spera nada, sin embargo nos ta regresa. Wela, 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 wela. No muchas por, ni por, ni por, no. Sin e bendicion di mi wela. Wela, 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 wela. E aña aki ta nos di gaita flow, kier a bini di sorpresa. Wela, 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 wela. Hende no a spera nada, sin embargo nos ta regresa. Wela, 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 wela. Bendicion mi wela y mi triunfo lo ta segura. Wela, wela, wela. No puedo ser ni por mi por, no. Sin e bendicion di mi wela. Wela, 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 wela. Bendicion mi wela y mi triunfo lo ta segura. Wela, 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 wela. Tur aña cerca bo mi mester ta. Bendicion, wela. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Televidente ta gosta di mota kortiku asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Ok, bon dia. Nos ta parti e biaha aki nos ta papia un tiki di mata di bakoba. Entre otro mata di bakoba, banana, loke nos tin kinan ta blogo, nan ta yama e esun di tres banda. Esaki ta kla pa wòrdu transplantá, el a wòrdu kòrtá, den e kaso aki bo ta wak ku ta shòvel a wòrdu usá. Ok, pa nos kuminsá mata di bakoba ta pari E ta crece, e ta duna e cacho di bacobo. Menen ke duna e cacho di bacobo ku bo lose e mata ya no ta duna mas. Bo tin ku pone un otro mata. E mata ei no ta bai na bo bacobo mas. P'esei bo ta bai wak, e ta bai haya diferente yu. Nan ta yama nan yunan na banda. E yunan ta wòrdu kòrtá. Bo ta wak, den e kaso aki un a wòrdu kòrtá ku reis riba djele, un a wòrdu kòrtá ku mas tiki reis. Pero asta esaki, ora bo plant'é den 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 pòchi den tera, e ta bai haya su reisnan. Esakinan ta e dos un ehèmpelnan di e planta kon bo ta planta. Transplantá matanan di, den e kaso aki, bakoba.